Абон мах не ппӕт дӕр ӕрбацыдыстӕм мӕнӕ Дзауы район Уанелы хъӕумӕ. Гаглойты Рутены музей цы ран арӕзт цӕуы, йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Уе ппӕтмӕ дӕр ис тынг рӕсугъд ныхӕстӕ, тынг рӕсугъд хъуыдытӕ Рутены ном уарыны тыххӕй, йӕ царды тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды уӕ ныхас мӕ уӕ хъуыды зӕгъат. Хуссар Ирыстоны историйыл ныхас куы цӕуа, уӕд Казаны хъӕуы Дзауы районы зынгӕдӕр хъӕутӕй иу у. Уыди абон дӕр Казаны хъӕу, кӕд йӕ фыццаг тыхы нал и, уӕддӕр нымад хъӕу у. Ӕмӕ нӕ историйы зындгонд уыди йӕ цӕрджытӕй дӕр, мӕнӕ йӕ ранӕй дӕр. Ӕмӕ стӕй алы дугӕн цы хъуыддӕгтӕ хъуыдис, хӕусы дугы минӕвӕрттӕ Казаны хъӕуы, Хосы хъӕуӕй дӕр цыдысты. Идыр мӕнӕ фӕстаг азты Казаны хъӕуы ахызтысты съезды, цӕмӕй Уанел хонӕм. Ӕмӕ уый дӕр нӕ хъуаджы нӕ уыди, сервертӕ завод Суары завод арӕзт кӕм уыди, уый дардыл быдыр уыди. Ӕмӕ Цъалагомӕн сӕ ӕмбырдгӕнӕн бынат уыдис Хӕуыцыран. Кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕ хъалӕй ӕмбырд кодтой, уый цъус зын зӕгъӕн у, фӕлӕ-иу сӕ сӕр куы бахъуыди, знаг-иу куы фӕзындис, уӕд-иу кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕ тӕрхон уыди Хасы фӕзы. Хасы фӕзы. Мӕ мӕн фидарӕй ныцӕгдӕр уан елмӕ мӕнӕ фыдӕлтӕм баззади ныхас, ӕз дӕр ма рыййӕфтон, изӕр-иу ныхасы куы фӕбадтыс, уӕд-иу загътой, цӕй нӕ уанел хӕуыл фӕуӕм. Хӕусы адӕм кӕм тымбыл кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ суанг уалӕ Безджат Черменӕй райдайгӕ Едысӕй Уанел бирӕ хъуыддӕгтӕ ифыст, Уанелӕй бирӕ зынг адӕймӕгтӕ раздис. Мӕ кӕзӕны хъӕуы абоны бон сӕ фӕстӕ фӕлтӕр мах хӕссын стӕм уыдон хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ хам цардысты сӕйраджыдӕр Гаглойтӕ, Сабитӕ, Соттитӕ, Хӕбӕлатӕ бирӕ хъӕутӕ уыдысты. Мӕ ерысӕ рагонеттыл куы дзурӕм, уӕд кӕй хъӕуы фылдӕр уӕлӕ уӕлейы хӕхты уыдысты къусджытӕ, Гаглойтӕн сӕ ӕцӕг бынат къусджытӕ у. Уый дӕр дыууӕ хъӕуы уыдысты, дӕллаг къусытӕ, уӕллаг къусытӕ. Фӕлӕ кӕй хъӕуы, сындӕггай мӕнӕ Хасы фӕзмӕ ӕртымбыл сты. Хасы фӕз ӕцӕгдӕр тымбылгӕнӕн бынат кӕй уыдис, уый дзурӕг у мӕнӕ хъӕуы аргъуан дӕр, хъӕуы аргъуан дӕр. Еныр се ппӕтыл дзурды фадат кӕм ис, ӕрмӕст Никъалайыл куы дзурӕм, Гаглойты уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕд ыл фӕвдыстам дзырд, фӕлӕ абон нӕ ныхас сӕйраг у, нӕ Ирыстонӕн йӕ рӕстӕджы дӕр абоны бон дӕр нымадымӕ мысинаг лӕг чи у, уый Гаглойты Рутен. Рутен алыварсон курдиаты хицау уыди. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уый цӕмӕн ирӕхстис, хохӕм нӕ уыдис. Ӕз Рутены зыдтон, уый нӕ зӕгъдзынӕн, гӕды ныхас у. Рутен куы байсӕфт, уӕд ӕз ӕрма авдӕн уыдтӕн. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, хистӕртӕ цы дзырдтой, стӕй ӕрмӕджытӕ цы баззади, уымӕй Рутенӕн цы бантысти саразын, канд Ирыстоны нӕ, мӕнӕ Дзауы районы нӕ, фӕлӕ ӕддагӕттӕ дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй, цалдӕр раны хохӕм фыст дӕр ис, стӕй йӕ дзургӕ дӕр кодтой, Польшӕйӕ фӕндӕгтӕ Рутен арызтысты, зӕгъгӕ. Еры фӕсарӕнты цы уыдис, уым дӕр диссаджы ӕрмӕджытӕ уыдис. Рутен Ирыстонӕн алы хъуыддаджы арӕзта къух, фӕлӕ сӕйраг фарс Рутенӕн уыди хъӕуты хсӕн иудзинад, нӕй фӕндаг, нӕй фӕндаг, мадӕмӕ фӕндаг куы нӕ. Мӕ кӕзӕны хъӕуы. Рутен уыцы фӕндагыл тынг хъуыды кодта, бынӕттон фӕндӕгтыл дӕр, фӕлӕ йӕ сӕйраг хъуыды уыди, цӕмӕй дыууӕ Иры кӕрӕдзимӕ фӕндаг саразой мӕ фӕндаг куы бастдзинад сын куы уӕд сын ӕнӕ баиу дӕр нӕй. Ӕмӕ кӕд исчи хъуыды кодта дыууӕ Иры баиуыл, ӕмӕ йыл архайдта, ӕмӕ йӕ бон бирӕ цыдӕртӕ баци, уӕд уыдоны иу уыди Гаглойты Рутен. Скъолайы бандоныл бадгӕйӕ чемӕдӕр бахордтон арт, адӕмы саудалынг цардӕн сомбон куыд судзон цырагъ. Абон Рутен уарзон хъӕу Уанелмӕ ӕрбацыдысты ирон интеллигенцийы цалдӕр минӕвары, цӕмӕй Рутены номыл цы музей-хӕдзар арӕзт цӕуы, ацы хъӕуы, ууыл зӕгъой сӕ сӕрмагонд хъуыды. Абон мах стӕм Гаглойты Рутены райгуырӕн комбӕсты. Ирон адӕммӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ ардбахӕрд арӕх уыд ӕмгӕртты, хиуӕтты хсӕн, адӕмы раз. Фӕлӕ уыцы ардбахӕрд алы хатт ӕххӕст нӕ цыд. Гаглойты Рутен сыххӕст кодта йӕ ардбахӕрд ӕгас Ирыстоны адӕмы раз. Йӕ зӕрдӕ йӕ сыгъта цырагъ, ӕмӕ уыцы цырагъы рухсмӕ ракодта Хуссар Ирыстон зӕхкусӕг хӕххон адӕмы уӕрӕх рӕсугъд царды фӕндагмӕ ӕмӕ уымӕй хӕхбӕсты цӕрӕг адӕмӕн радта йӕ цардыл ӕмӕ хӕдбардзинадыл тохыл фадат. Ног ӕрбалӕугӕ 2002 азы февралы мӕйы ӕххӕст кӕны 132 азы Ирыстоны иузӕрдион патриот, хӕххон зӕхкусӕг адӕмы уарзондӕр фырт Гаглойты Рутен Несторы фырты райгуырдыл. Рутен ацы хъуыддагыл куы райдыдта кусын, нырма Рукъы онг. Ӕрмӕстдӕр Чъехы нарӕгыл куы дзурӕм, уӕд йӕхӕдӕг цалдӕр боны фаг ӕрмӕджытӕ сты. Уый цъалагом адӕмӕн цы зындзинӕдтӕ бавзарын кодта, уым цас фос сын цагъди, уым цал бӕх ахаудта, уым цал гал ахаудта, уым сӕхӕдӕг дӕр Рутенӕн йӕ бон баци хӕусы къӕдзӕхтӕ айгӕрдын ӕмӕ фӕндаг фӕндаг ӕрбакӕнын. Мӕ кӕзӕны хъӕуы гыццыл хъуыддаг нӕ уыдис. Куыд ӕй дзырдтой, махмӕ Рукъгомы афтӕмӕй Рукъмӕ 35 азы арӕзт ӕрцыдис фӕндаг, машинӕвӕндаг. Ӕмӕ Бӕгъиатӕй Рукъмӕ 45 тъунелы бакъахта. Ма бон адӕм дис кӕнынц, абон сӕм диссагдӕр ницуал кӕсӕг, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы адӕм ӕнӕ техникӕйӕ уыцы тъунелтӕ йӕ бон къахын куыд баци. Хъуыддаг уый мидӕг Ирусе рывнӕлдта тъунел арӕзтадмӕ дӕр. Мӕ кӕзӕны хъӕуы стыр куывдтам уыдис, фыццаг кӕм фехста, кӕцӕй райдыдта, уый абоны бон дӕр уӕртӕ Рукъы тӕккӕ сури ӕмӕ бӕлццӕттӕ куы фӕцӕуынц, уӕд йӕ амонынц, мӕнӕ хӕрдгӕ райдыдта Рутены, Рутены тъунел. Рутен сарӕзта дыууӕ егъау корпусы. Иуӕн ма зердӕ кердӕн дорӕн фалейы уӕллаг Ручъы. Уыдон схъуыды кӕнын гыццылӕй скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд сӕ иу уыди кустыты цӕрӕндон, зын цы зыдтон кустыты цӕрӕндон, фӕлӕ иннӕ та уыди рынчындон. Ӕмӕ-иу сывӕллӕтты бакодтой, куы сӕмӕ, куы сӕмӕ мӕ уырдыгӕй хъуыды кӕнын. Дедта хиды хъус цы хъӕу Елойты хъӕу хуыйны, хӕудон бынмӕ тарыста ГЭС. Цалынмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ налыгъдыстӕм фӕндзай ӕртыккӕгӕм азы, уӕдмӕ махмӕ уыдис Рутен, фӕсарӕнтӕй, сыломтӕ, чъиркъатӕ ӕмӕ ӕвгӕнӕн белтӕ ласта хӕуыдон. Мӕ иннӕтӕ дӕр, фӕлӕ Саломтӕ сахар калдтой. Стӕй куыд лыгъдыстӕм ӕмӕ сӕ сыхӕгтӕ ныууагътам, ӕвибӕрц мигӕнӕн ӕрласта фӕндаджы арӕзтадмӕ. Ерма дзырдтой иннӕ хъуыддаг, дӕлӕ Хуыцъейы Голубой Дунай кӕм хонынц, ай бынаты сарӕзта скъладтӕ. Мӕ уым уыдис алыгъуызон хӕлӕн ӕрмӕджытӕ, ӕндӕр ӕмӕ хуыцъиаг лӕппутӕ ардыгӕй топпыхос давгӕ, дам, спичка ахаудта, ныггуыпп ласта ӕмӕ уыцы скълад дӕр бӕстӕ фӕхаста, уыцы лӕппутӕ дӕр фесӕфтысты. Уыдӕттӕ уый тыххӕй дзурын ӕмӕ йӕхи куыд цӕттӕ кодта ацы тъунелы арӕзтадмӕ. Адӕм бирӕ уыди, хӕхтӕ йедзаг уыдысты, хъӕутӕ йедзаг уыдысты ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕндагы цинӕй хӕцы. хъуыддаджы кусӕг цух нӕ уыди. Мӕнӕ йе ныр ацы фӕндаг куы сырӕзтис, уӕд Ленинграды инженертӕ махмӕ хӕдзары цардысты Ругы. Мӕм сӕ иу афтӕ бакодта, йӕ мыггаг Филимонов уыди. Сымахӕй, дам, исчи куы сдзырдтаид махӕн ацы фӕндагӕн афтӕ аразӕн нӕй Рукъгомы, уӕд, дам, махӕн бар нӕ уыди бавналынӕн. Уӕ зӕххытӕ, дам, ын хуры бын фӕкодтам. Ӕмӕ сӕм арӕхсыдтӕн, мӕ иу сӕ фарстой Рутенӕй зӕгъын. Рутены проектимӕ зонгӕ нӕ къухы дам Ма дам сымах нӕ куы загътаиккат, уӕд дам мах уӕлӕты Рутены проект ӕрбуагътаиккам, ӕмӕ мӕ хуымтӕ нӕ фесӕфтаиккой. Ой, адӕм дис фӕкӕнынц, ам зӕхх куы нӕй, уӕд цӕмӕй цардыс. Мӕ кӕй хъӕуы, хӕусы Филимоновиовтӕ абоны бон дам советон хицауады куы банымайӕм, уӕд дам сын банымайын ингуылдзыл Рутены хуызӕттӕ бынтон цъус кӕй тынг дис кодтой йӕ арӕхстдзинӕдтыл, йӕ нывӕзтытыл ӕмӕ ӕндӕртыл. Еныр хӕудон уыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ алы хъуыддаджы, санаториты хъуыддаджы, скъолаты хъуыддаджы мӕн цы нӕ ӕнтыстис, цы нӕ. Ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй йӕ фыссынмӕ дӕр ӕвдӕлди. Фыста диссаджы радзырдтӕ, фыста диссаджы мдзӕвгӕтӕ. Сихордзау куы хӕрин ӕхсӕвӕр Дзӕуӕджыхъӕуы, уый та загъта йӕ фӕндагы арӕзтадӕй. Иу хъуыддаг ма дзы уыди, уый мӕхӕдӕг рыййӕфтон. Къостайы хӕдзар Нары Зӕллагмӕ цыди, Кӕзӕны Хъӕвсыджытсӕр хӕдзар уыдис. Ӕмӕ йӕм Рутен бӕхтыл фӕхаста жестытӕ ӕмӕ йын йӕ сӕр сагъуыста. Уыцы агъуысты федтон мӕхӕдӕг, йӕ хуылфы дӕр уыдтӕн. Мӕ стӕй фӕстӕдӕр Къоста юбилейтӕ иу рӕстӕджы уыцы хӕдзарӕн йӕ сӕр систой, бафидӕрттӕ кодтой мӕ йӕ сӕрыл сарӕзтой дыккаг уӕладзыг, стыр зал ӕмӕ иу къобнат. Мӕ фӕстӕдӕр йӕ сӕдӕазы юбилеймӕ уӕртӕ ерысы крепостӕ сарӕзтой, хӕудон куы арӕзтой, уӕд Къостайы хӕдзар хӕусы бынат уыди, мӕ ныппырх кодтой, кӕй хъӕуыл бирӕ фӕдзырдтам, нӕ хъуыди пырх кӕнын, уымӕн ӕмӕ Нармӕ чи рцӕуыдтагон адӕм ӕви бафӕрсынц, цӕргӕ та кӕм кодта. Ӕмӕ хӕудзы хъуыддаджы дӕр Рутен кӕуылты хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Рутены бӕллицтӕ, йӕ рӕсугъд пълӕнттӕ, йӕ диссаджы инженерон-геодезион проекттӕ мӕ фыццаджы фыццаг та йӕ иууыл ахсджиагдӕр Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгатварс баиугӕнды фӕндаджы проект. Мӕнӕ йӕхи ныхӕстӕ. И важнее всех перевальная колесная дорога. Пока она не осуществится, мечты о соединении юга с севером останутся мечтами. Я считаю, что всю энергию нации, всю ее силу нужно направить на это дело. Наша молодежь должна своими крепкими зубами перегрызть скалы разъединяющего нас хребта. Фыццаджыдӕр Чъехы нарӕджы Рутен райгӕрста хӕххон уӕгъдад адӕмӕн ӕдас фӕндаг быдырон хъӕутӕм. Фыццаджыдӕр Рутен рауагъта донхӕрӕн аргъ Чъехӕй мӕ бафсӕста донӕй быдирон зӕхкусӕг адӕмы. Ерысауты цыдтӕн гыццылӕй мӕ Рутены хӕдзар бӕрӕг ӕрттывта ахӕм хъӕуы, мӕнӕ ацы бынаты йӕ балкъоны уыди Ленины бюст стыр фигурӕимӕ ӕмӕ йӕ тынгдӕр уый тыххӕй бахъуыды кодтон. Фӕстӕдӕр уыцы бюст уалӕ тигъмӕ хаст ӕрцыдис, уырдыгӕй ӕрттывта, йе уавӕр куыд у нӕ зонын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Рутены бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ Ирыстонӕн дыууӕрдыгӕй дӕр нымад лӕг уыди. Мӕ уарзон хъӕууани, мӕ дзӕбӕх хъӕууани, дӕу куы фенын, мӕ зӕрдӕйы цины цырӕгътӕ ссудзынц. Гаглойты Рутен ӕгӕрон уарзт кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ комбӕстӕ, йӕ райгуырӕн хъӕууани. Мӕ уыцы уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, йӕ раттӕг хӕххон ирон адӕммӕ, йӕ фидар ӕнӕзынгӕ тӕгтӕй сбастой фыдӕлты зӕххимӕ, ирон адӕмы хъысмӕтимӕ. Хӕхбӕсты зынвадат цард цӕмӕй фӕрогдӕр кодтаид йӕ уарзон мӕгуыр адӕмӕн, уый уыд йӕ сӕйраг бӕллиц. Уӕлдӕр инженерон ахуырад райсын Рутенӕн лӕвӕрдта стыр фадӕттӕ. цӕмӕй канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ цыфӕнды размӕцыд фӕсарӕйнаг бӕстӕйы дӕр ӕрцардаид ӕмӕ йӕ бӕрзонд профессионалон зонынӕдтӕй ӕмбӕлон пайда скодтаид, зындгонд ахуыргонд рацыдаид ӕмӕ йӕ рӕсугъд сомбоныл бацархайдтаид. Фӕлӕ Рутен равзӕрста иууыл уӕззаудӕр ӕмӕ тӕссагдӕр цардвӕндаг. Стыр фыдӕбонмӕ нӕкӕсгӕйӕ йӕ раттӕг хӕххон ӕфхӕрд адӕмы сомбоны сӕрвӕлтау ӕрхаста йӕхи сӕрмагонд цард. Махӕн абоны боны цӕмӕй нӕ зӕрдыл лӕууой мӕ рох ма уой, уый тыххӕй Рутены гуырӕн бынатмӕ, Рутены хъӕумӕ, Рутены хӕдзармӕ хъуамӕ махӕн ӕндӕр цӕстӕнгас уыдаид, ӕндӕр ахаст хъуамӕ уыдаид. Ӕмӕ йӕ номыл бузныг ацы хӕдзар арӕзт кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй, фӕлӕ кӕрон ма хӕццӕ хъӕуы ӕмӕ уартӕ йӕ балкъонӕй ногӕй хъуамӕ ӕрттивой Рутен цы стыр хъуыддӕгтыл куыста хӕусы нывтӕ. Адӕймаг йӕхи куы бамбарид фӕстӕмӕ хӕссын у, цӕмӕй йӕхи сӕрӕн кад кӕнын зона. Йӕ хӕдзарвӕндагӕн, стӕй йӕ мыггагӕн ӕмӕ дарддӕр йӕ тыхы куыд цӕуы, афтӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ адӕмӕн, цы адӕмӕй у. Мӕ махӕн сусӕггаг нӕу, кӕддӕриддӕр ӕй фӕзӕгъӕм, Рутен цардӕй ӕнӕрӕстӕджы ацыдис. Мӕ Рутен йӕ цард бахардз кодта, йӕ цард снывонд кодта йӕ адӕмы сӕрыл, сӕрибардзинады хъуыддаджы дӕр ӕмӕ царды уавӕрты хъуыддаджы дӕр. Мӕ кӕй хъӕуы, Рутенӕн хам йӕ ном кӕм райгуырдис, хуыздӕр рӕсугъд бынатӕн дӕр, мӕнӕ ацы хӕдзар кӕронмӕ куы сырӕза, музей Рутены номыл, Рутены хъуыддӕгтимӕ куы сырӕза, уӕд уый ӕрмӕст Рутены хъуыддӕгтыл дзурӕг нӕ уыдзӕни, уый уыдзӕни дзурӕг хъӕубӕсты историйыл дӕр, мыггаджы историйыл дӕр. Ӕмӕ нӕ фыдӕлты куырыхон дзинӕдтыл дӕр. Рутен руаджы базонгӕ уыдысты мӕнӕ Никъалайы хъуыддӕгтимӕ. Кӕуылты уыди хӕстон лӕг, булкъон лӕг ӕмӕ кӕуылты уыдысты йӕ хъуыддӕгтӕ, кӕс-ма, дӕлӕ Къостайӕн уыцы цырт кӕй сарӕзта, уый йӕхӕдӕг дзурӕг у иу стыр хъуыддагыл, кӕй ис мыггаг, кӕй ис ирӕттӕ ам, кӕй сты Ирыстонӕн кады хъуыддӕгтыл хӕст. Ӕмӕ ноджыдӕр зӕгъын, Рутены цардимӕ баст хъуыддӕгтӕ ацы къуымты вӕрд куы рцӕуой, уӕд мах бирӕ цыдӕртӕ базондзыстӕм ацы кӕмтты историйӕ, ацы мыггӕгты хъуыддӕгтӕй, нӕ Ирыстоны цардуагимӕ. Уымӕн ӕмӕ тынг диссаг уыди, йӕ адӕмы цард тынг зыдта. Иу радзырды нихъхъаст. Сыхаг сыхагыл хъаст кодта, хуытӕ баирвӕзтысты, картофтӕ апырх кодтой. Дзырдта йын бафиддзынӕ, цӕй цы рцыди, ӕндӕр диссаджы взагӕй фыст у. Мӕ бӕрц дзаумӕ фӕрацу-бацу кодта хъаспӕ, мӕ ӕвдисӕнтӕ никуы рцыдысты, мӕ лӕг ӕнӕ хусгӕрцтӕй баззади. О, о, фӕлӕ куыд рӕсугъд ӕвзаджы. Ӕмӕ уый та цӕудзыраг у хъӕууон цард. Хъӕууон цард судзиньонг дӕр бӕстон лыстӕггай кӕй зыдта. Мӕумӕ гӕсгӕ махӕн афонмӕ дӕр музейы хъуыддаг аразын хъуыди. Музей уӕд Рутены дӕр хуыздӕр зондзыстӕм, уӕд Рутены дӕр фылдӕр хъуыды кӕндзыстӕм, уӕд Рутены хӕдзарвӕндагимӕ дӕр хуыздӕр зонгӕ уыдзыстӕм. Рутеныл куы дзурӕм, уӕд йӕ бинойнаг цытӕ бавзӕрста Рутены къухы дӕр ма Рутены фӕстӕ дӕр, уыдӕттӕ мах кӕмдӕрты кӕсӕм, фӕлӕ музеймӕ чи цӕуы, уыдонӕн кӕуылты ӕрмӕджы даст. Ӕмӕ уыдон Йӕ фӕстӕ ныууагъта кӕстӕртӕ, ерын абон нӕм кӕстӕр кӕстӕртӕ, Хуыцау сын бирӕ цӕрӕнбон радтӕд, фӕлӕ музей цас тагъддӕр сырӕза, баумӕн та бӕстыхай куы сырӕза кӕронмӕ, уӕд кӕдзӕнӕ хъӕуы алчи дӕр баххуыс кӕндзӕн йӕ къухы рутенӕй цы ис, хаусы хъуыддӕгтӕй чиныг уа, цы уа, мысинӕгтӕм ӕндӕртӕ. Ма кӕдзӕнӕ хъӕуы музей рауайдзӕнис, нывтӕм ӕндӕртӕ. Мӕхӕдӕг дӕр цыма ма уыдон кӕдзӕнӕ хъӕуы ӕмӕ Рутенӕн цӕнӕгъуызон нывтӕ баззади. Мӕ кӕмыс иумӕ сӕ куы рывӕрӕм, йӕ сӕ бакӕсыстӕм. Йӕ ирон формӕйы куы бакӕсат, молаг рӕсугъддӕр цы фена. Мӕ уыдӕттӕ музей къултыл койвӕд бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг сты. Гацыр, херын мӕнӕ нӕ фарсмӕ не хсӕн ис, мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътай, Рутены кӕстӕры кӕстӕр. На самом деле задумка изначально построить дом и отдать его под музей, она витала давно. Это была мечта вдовы Рутена Гаглоева, которая видела и знала, сколько труда и сколько сил вкладывал ее супруг для развития не только своего края, не только села Ванил, но и всей Осетии. Мне открылась широта души вот этого человека, моего деда Рутена Несторовича, и я поняла, как может один человек бороться с огромной системой и иметь успех. И я видела, что он были трудности, но он не сдавался. Значит, он для себя представлял цель. Цель – это вот расцвет Осетии. И мне захотелось все вот стороны его деятельности отобразить. Гасар Гаврилович правильно подсказал. Затрагивая его жизнь, нельзя остановиться на одном поприще или на одной сфере, так как он был занят в разных сферах деятельности, начиная от музыкальной, театральной, технической мысли, заканчивая художественной, он прекрасно рисовал. Видя его наброски, человек удивляется, как в одном человеке уживалась столько многогранная личность, вот настолько многогранная личность. Мне захотелось собрать материал и о его братьях, потому что в его начинаниях они поддерживали его. Это Кулаев Сико, Тыбылты Александр, Гаглойты Мухтар. То есть много людей есть которые достойных, которые, да, найдут свое имя рядом с именем Рутена. Но и в его музее, его музей обязательно. И выбрал он дом не случайно. Вот если вы обратили внимание, дом расположен у дороги, а он в это время уже был занят проектом перевальной дороги. И задумка его была такова: любой путник, любой уставший человек может в любую секунду постучаться к нему и найти ночлег по этому дому дороги. И ему легче было ездить, естественно, по месту своей работы. Поэтому я не хочу, чтобы потерялась вот эта нить. Этот дом-музей будет и пристанищем для любых гостей, которые будут посещать Осетию. Я буду рада провести экскурсию, показать, рассказать об этом человеке, как он действовал, что он после себя оставил. И через его соратников. Его, да, его, и через его деятельность знакомиться с его соратниками. Таким образом затрагивается история Осетии огромного периода, начиная с 17-го, заканчивая до 36 года. То есть это очень такой весомый отрезок для осетинского народа. Вот такие задумки у нас есть. К сожалению, личных вещей сохранилось мало. Подвиг моей бабушки, вдовы супруг, этот, Рутена Несторовича в том, что ценой, рискуя своей жизнью, она смогла спасти именно те бумаги, которые, по ее взгляду, были наиболее ценными. Это карта Юго-Осетинской автономной области, его разработки, чертежи, его личный дневник. И вот все вещи, которые лично у нас сохранились, они будут предоставлены в этот музей. Абон махӕн нӕ сӕйраг ӕхсӕнадон хӕс у, цӕмӕй Рутены номыл паддзахад цы музей-хӕдзар аразы, уымӕн кӕй уыдзӕн хорз фӕстиуджытӕ, канд йӕ уарзон хъӕу Уанелӕн нӕ, Дзауы районӕн нӕ, фӕлӕ ӕгасӕй Ирыстонӕн, уый тыххӕй нӕ хъуыды зӕгъӕм. Ӕрхӕццӕ кӕны 2002 аз, 100 азы куы ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмон трагедийыл, геноцидыл ӕмӕ Рутены номыл музей-хӕдзарӕн паддзахадон ӕххуысы фӕрцы йе сцӕттӕ кӕнын ӕнӕмӕнг хъуамӕ бантыса ацы ӕмгъуыдмӕ. Мӕнӕ Билана загъта насчет карт. Иртаккам скарта кӕми ӕз федтон бежа дудармӕ иуди ӕмӕ дзы диссаг цы уыдис. Рутенӕн йӕхи арӕзт картӕйыл амынд уыдис Къуайсинское рудоуправление и Згубирское рудоуправление. Мӕрма уӕд Къуайсай куйна дӕр ортӕ кӕд уыди хо. Мӕ Къуайсас куыста, уый фӕстӕ мӕ йӕ къордайсты. Еныр рӕфта куыд уый мӕ ныхас нӕу. Ир интеллигенция алчидӕр зоны, мӕ дзургӕ дӕр кӕнынц. Нӕ интеллигенция усасты ӕртынывдӕм азы гӕрстӕмӕ йӕ барӕм афтӕ дӕр мӕнӕ цӕвӕгӕй куыд ныккӕрдой угӕрдмӕ ныхафтӕн нӕ интеллигенци ныккарста уыцы аз. Ӕмӕ нӕм цы нӕгъуызон дӕсниадыл хӕст адӕймӕгтӕ уыдис. Ӕмӕ уыдон абон махӕн иуылдӕр сты мысинаг, мысын сӕ зӕрдӕрыстӕй, дохтырӕй, инженерӕй, агрономӕй ма сӕ нӕгъуызӕттӕ уыдысты. Уартӕ фӕстаг колхозы сӕрдариуӕг дӕр. Ӕмӕ махыл уыцы аз тынг фӕзынди. Нӕ нӕ размӕ цыды фӕндагыл уыдон куы баззадаиккой, уыцы фыдбылызы дуг куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмтӕн дӕр сӕ сомбоны хъуыддӕгтӕ хуыздӕр, хуыздӕр уаиккой. Фӕлӕ мах куыд къаннӕг наци, афтӕ аззадыстӕм кӕйдӕр загъдау, цыма нын никуал ницы уыдис ахӕм уавӕры. Мӕ ма нӕм цы уыди, нӕ интеллигенци алы хъуыддаджы дӕр, алы, алы, алы. Йе ма дзы мӕгуырӕттӕ чидӕртӕ, чидӕртӕ мӕ уӕндон кӕлд сарӕзтой нӕ къух Дзаттиаты Ваня уыди ӕвзӕскъӕрӕнты мӕнӕ Къостайӕ Фыдзугаты Георги уыди уыцы скъӕрӕнты Дзесты Куыдзӕг 25 азы хӕдзар нӕ федта. Мах ахӕм дудгӕбӕттӕ кӕй хъӕуы тыхджын бӕстон сӕ фӕфыста Барахъты Гинойы ус. Гинойы фехстой ӕртыккаг ӕхсӕв. Куыддӕриддӕр хурмагдзинад рацыди, афтӕ. Уыцы уартӕ Казахстанмӕ фесӕфтой, цыдӕр ферма дзы уыди, мӕ хӕвсрамӕ дудгӕбӕттӕ фӕфыста сӕ иу дӕр мӕгуыр. Ӕмӕ ахӕм уӕззау дугъы диссӕгтӕ. Ӕцӕгӕлон бӕстӕйы цӕргӕ Рутенӕн йӕ сӕйраг хъуыды ӕмӕ тындзынад уыд, цӕмӕй йын фадат фӕзына йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхынӕн. Гаглойты Рутены зӕрдӕ судзӕн ӕрхӕндӕг поэзийы рӕнхъытӕ ӕцӕгӕлон бӕстӕйы ууыл дзурӕг сты. Мӕрагъ хӕдон хӕлуртӕ, ӕгъӕцардӕн ӕрмӕдул, куы нӕ сыгътой хевсуртӕ, сӕрмагонд уыд мӕ фыдгул. Кӕд ма цӕрын фӕразон, кӕдӕм фӕнды фӕлас мӕ, мӕ сыгъд хуссар дӕ уарзон рӕхстӕнӕй хуыд мӕ уӕфстӕ. Куы амӕлон ӕцӕгӕлон зӕххыл, ингӕн къахӕг нӕ уыдзӕн, чи мын ласдзӕн йӕ бӕхыл мӕ мард, чи мыл ыскӕудзӕн. Бузныг нӕубоны фембӕлдӕй, сӕрмагондӕй дӕуӕн, Вало, уый тыххӕй мӕ Рутен уыди равзаргӕ адӕймаг Казайнаг хъӕу Ирыстонӕн. Ӕмӕ Гацыр алцыдӕр лӕмбынӕг радзырдта. Мӕ зын у бафтауын ныхас Гацыры ныхасмӕ. Мӕнӕ иу дыууӕ хъуыды зӕгъджынӕн мӕхирдыгӕй. Фыццаг ӕмӕ куы байдыдтон фӕрсынмӕ агурын материалтӕ Рутены тыххӕй, уӕд диссаг мӕм фӕкасти, фыццагӕй дӕр ӕй ӕмӕ адӕймагӕн сӕгӕдӕр йӕ бон куыд бирӕ вӕййы, йӕ зӕрдӕ куы рисса йӕ бӕстыхайыл, Ирыстоны рис ын куы уа йӕ зӕрдӕйы рис. Адӕмы рис куы мбара. Рутенӕн хӕрзы сӕвиттон хӕссы, уӕлдай та мӕнӕ нӕ фӕсивӕдӕн. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд фезмӕлджынӕ. Ӕмӕ дын кӕд стыр нысониуӕг исы дӕ сӕрды фӕндагыл, уӕд бирӕ дын бонтысджын нӕ дарудзӕн. Мӕнӕ Рутенӕн куыд бирӕ бонтысти, афтӕ. Уый фыццаг. Дыккаг ӕнӕ Кӕй хъӕуы йӕ сӕйраг куыст, йӕ сӕйраг архайд баст уыди фӕндагыл. Ӕмӕ Гоцермӕ Бела куыд загътой, афтӕмӕй нӕ ӕмӕ канд ам нӕ, фӕлӕ Тбилисы дӕр ӕй тынг хорз зыдтой, ацы хъуыддагмӕ тынг раст бамбӕрстой, зӕгъгӕ, хой куыд у, ӕмӕ йемӕ схӕссы ацы фӕндаг. Уыцы газетты, уыцы рӕстӕджы газетты нӕ бафарстон, мӕ чиныгы дӕр ӕй цӕвиттон ӕрхастон. Значит, фӕссынчофтӕ осетины строят дорогу через перевал и открывают двери в Россию, и ключи от этих дверей кладут себе в карман. Ӕмӕ хӕви кӕсӕн Рутенӕн никуы ныппӕрстоиккой нӕ сыхӕгтӕ. Ӕмӕ куыддӕриддӕр сын фадат фӕци, ӕртын ӕвдӕм азы, афтӕ йӕм бахӕцыдысты. Ӕмӕ йын ӕрсӕ цъаммар хъуыддаг сарӕзтой. Ӕгӕрыстӕмӕй цъыф дӕр фӕкодтой. Фӕлӕ ирон адӕмы хъуыды, ирон адӕмы зӕрдӕ баззад Гаглойты Рутен куыд сыгъдӕг лӕг, куыд раст лӕг, куыд Ирыстоны кусӕг лӕг. Мӕнӕ фӕсивӕдӕн иу состӕрхот загътон аудиторитӕн дӕр, ӕндӕр аудиторитӕн. Мӕ мӕхеныр дӕр фӕнды сфӕлхот кӕнын нысы ныхас. Гацыр ма загъта, нӕ, куыд нӕ ныччохтой, хевет. 236 адӕймаджы фесӕфтысты хевет. Значит, репресситы. Мӕджы 110 адӕймаджы ӕхстӕфсӕрсты. Ноджы уиос то 10 ӕмӕ фылдӕр азы райстой, значит, лагертӕмӕ ахӕстӕттӕ. Хӕййинӕн бакуыстой хевӕд ӕмӕ диссаг иу куыд ма бафӕрӕзтам, куыд мӕнӕ нӕ Хуссар Ирыстоны ирӕттӕ ма куыд бафӕрӕзтой хӕсысафы фӕстӕмӕ нӕ къӕхтыл слӕууын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ кӕронбӕттӕн ныхӕстӕ хайы Рутены номӕй, Рутены архайдӕй мӕн лично фидар уырны, что фӕстӕмӕ рыздӕхджыстӕм нӕ хӕхтӕм. Фӕстӕмӕ то сорт сендиже. Мӕнӕ ам уонӕлы дӕр. Мӕнӕ Белая тынг раздӕхта Хашы музей стыр хъуыддаг у. Ахӕм архайды. Кусохы фӕрсынӕ Уӕд йӕ алыварс дӕр уже байдайджын, сарцускай-цускай абузы, ное, мӕнӕ тӕхизадо инфраструктура. Хъӕу йӕ хуызы скалдзӕни, хъӕу. Да, уӕдче йӕ фӕстӕ уже нарӕг хъуыддӕгтӕ дӕр байдайджын, байдайджын аразын ацы хъуыддаг, нӕ нӕ иумиаг хъуыды ӕвӕццӕгӕн ӕви у. Тагъддӕр скусӕд осомдзы. Мӕнӕ дӕ ныхасмӕ, Къоста, тынг диссаджы ныхӕстӕ загъта Ирӕн. Мӕ ӕз дӕр афтӕ хатын. Мӕнӕ хӕцы музейы арӕзтад. Уый нӕ тынг бангом кӕндзӕн йӕ номы алыварс. Ӕмӕ ӕрмӕст йӕ номы алыварс нӕ, фӕлӕ ӕгасӕй дӕр хӕрдыгӕй хӕцы комбӕстӕ цыдӕриддӕр зындгонд адӕм ацыд. Ӕмӕ хӕцы комбӕстӕн ног тыхтӕ ратдзӕн. Уый кӕддӕриддӕр афтӕ уыди. Ирыстонӕн, Хуссар Ирӕн йӕ зӕрдӕ ам ис. Жовай рукма. Вон я то я так калстал. Рӕсугъд у Ирыстон. Мӕ уонел дӕр рӕсугъд у, мӕнӕ мо кӕсут олфӕнды. Ам рӕстмӕ куы кӕсӕм нӕ хъуыддӕгтӕм, нӕ, уӕд сӕгӕдӕр сырдтивджын. Сырдтивджын ӕмӕ шофӕсы мӕнӕ фӕндаг дӕр куы байгом уа дарддӕр дӕлӕмӕ, уӕд ам нын бирӕ фадӕттӕ фӕзынджын. Йӕ сӕраппонд бирӕ нӕ президентӕн мах алкӕй дӕр бамбардзӕни. Ӕмӕ Ерысау дзурӕм, мӕм дӕр та уыдон уымӕн. Нӕ уавӕры ма бацу мӕ адӕмы тыххӕй ӕмӕ йӕм бахатын хъӕуы ноджыдӕр, цӕмӕй ацы хъуыддаг йӕхимӕ айса ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг дзырд дӕттын, мӕ мӕ стыр ныфс и, цыбыр рӕстӕгмӕ ацы хъуыддаг арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕни. Мӕ махӕн сӕйраг ӕрхауи у, цӕмӕй рутеныл нын дзурӕн дӕр уа, хъуыды кӕнӕн дӕр мӕн дӕр уый тыххӕй ацы къуымтӕ хъуамӕ ӕрмӕджытӕй йедзаг уой. Ӕмӕ уӕд Рутены ном сисдзыстӕм бӕрзонд, уӕд Рутены ном ӕрттивдзӕни Кӕзӕны хъӕуы. Ӕмӕ канд Уанел нӕ, фӕлӕ ма фӕндӕгтыл дӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ баконд ӕрцӕудзӕни Рутены царды фӕндӕгтыл дзурӕг, дзурӕг чи у. Мӕ мӕнӕн мӕ фӕндон хӕуи у Бибылты Анатолимӕ бахатӕм, цӕмӕй ацы уавӕр бамбара ӕмӕ ма дзы цы кусинӕгтӕ уыдон кӕронмӕ нын ахӕццӕ кӕнын кӕна. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ боны иу егъаудӕр арфӕтӕ кӕндзыстӕм уымӕн. Ноджыдӕр мӕн фидарӕй уырны, Хосе мӕнӕ Саранозы музей кӕронмӕ арӕзт кӕй ӕрцӕуджын, уый тыххӕй мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хъуамӕ бакусӕм. Кӕд бахъӕуа, уӕд мӕнӕ нӕхӕдӕг дӕр къухӕй бавналдзыстӕм мӕ нӕ фӕсивӕд дӕр, нӕ студенттӕ дӕр, алчидӕр хайад райсдзӕн. Мӕ саразӕм. Мӕ президентӕн то йӕ сӕрӕнбон бирӕ, кӕй ӕркастёсы хъуыддагмӕ, нӕ ӕмӕ сырӕзӕн хъуыддагмӕ мӕ гӕсгӕ. История музея уже будет диктовать пути развития. Я вижу так, что сила Осетии в достойном поколении, младшем, которое идет нам на смену. И мне кажется, если мы правильно подадим материал, и он будет расположен по всем сферам, которые будут касаться жизни Осетии, по все периоды, не только 17 до 2006, но и ранее, то мне кажется, что дети, которые изучают стихи, знакомятся с рассказами Рутена Гаглоева на уроках по осетинской литературе и языку, благодаря ходатайству таких людей, как Гацер Гаврилович, Казиев Мелитон, то дети, зная уже, знакомятся с его творчеством, могут воочию ознакомиться и с домом. А побывав в доме и узнав, как действовал данный человек, могут иметь уже у себя его как идеал и стремиться к нему. То есть захотеть, да, захотеть действовать так же. Таким образом, мы решим самую такую главную задачу, как патриотическое воспитание нашей молодежи, также, да, идеологическую подпитку и духовное наполнение детей. Если ребенок уже с детства собирает образ хорошего человека и стремится к воплощению вот этого образа у себя в жизни, я думаю, мы будем спокойны за наших детей и за наше будущее. Есть такая вещь, как туризм. Она стала модная, каждый город, каждая страна вот старается привлечь к себе, облагораживая даже кусочек какой-то своей истории. Я вижу будущее вот села Уанел в том, что это будет сгусток энергии, где именно отобразится вот эта жизнь героев. А здесь их было много. Так исторически сложилось, что это родина героев у нас. И не только приезжие, но и сами жители смогут ознакомиться как с жизнью этих людей, с подвигами этих людей, так и пропитаться вот духом того времени, вот этой осетинностью, если можно так, такое слово подобрать. Кроме того, посещение школьников после уроков – это выездные конференции, могут быть выездные экскурсии в любом виде. Конечно. А также подготовка мероприятий, проведение мероприятий к таким знаковым датам, как вот подсказали, столетие со дня геноцида, именно вот в этом месте будет не случайно. Почему? Потому что Рутен Гаглоев сам был участником этих действий. Более того, он нес для своего народа свободу, сам сражался за эти лозунги. И таким образом дети уже сами смогут прочувствовать, а за что боролись их предки и как нужно это сохранить и как нужно это донести до следующих поколений. Сӕдӕазы геноцид нысан куы цӕуа, уӕд мӕм фидар уырны, Хӕмыты уагъд кӕй цӕудзысты алыгъуызон мадзӕлттӕ Рукъӕй райдайгӕ. Суанг уымӕн ӕмӕ сайты хицауад Рукъы расидтысты партион къордтӕ фыццаг уым ӕрцыдысты подпольнитӕм ӕндӕртӕ иуылдӕр. Ӕмӕ Хозы фӕндагы хъуыддаг та йӕ истори у Рутенӕн Чъехы нарӕгӕй тъунелы тъунелы дзыхмӕ. Ам бирӕ фӕныхас кӕнӕм студенттимӕ алы аз дӕр Рутены хӕдзары алыварс, мӕ Рутены, Рутены хъуыддӕгтыл. Уыдӕттӕй тыххӕй мӕ куы скуса ацы музей, уӕд бирӕ адӕм уыдзӕни тыхджын. Тыхджын бирӕ адӕм уыдзӕни тыхджын. Ӕмӕ ноджы дӕр хауи иуыл диссагдӕр уыдзӕни, уыцы бӕрӕгбӕттӕ райдайдзысты июны. Уымӕн ӕмӕ дӕлӕ нӕ уынг дӕр уымӕн афтӕ хуыйныстӕм иунынг. Мӕ иумӕ цӕмӕй ацы музей дӕр кусын райдайа. Афтӕ бахатын хъӕуы Анатолий Ильичмӕ, кӕддӕр загъдау, кӕд мӕхӕдӕг дӕр сымбӕлон, уӕд ныхас кӕндзынӕн имӕ, кӕддӕр загъдау бамбардзӕн нӕ уавӕры бацӕудзӕни. Ӕмӕ Ацы музей байгом, ацы бӕрӕгбӕттӕм уыдзӕни стыр диссаджы бон, стыр диссаджы бон. Фӕлтӕр фӕлтӕры ивы ӕнусӕй-ӕнусмӕ, фӕлӕ ирон адӕм хъуамӕ зоной сӕ националон истори, ирон адӕм размӕцыд фыртты ӕнусон тох, сӕ мӕгуыр ӕфхӕрд хӕххон адӕмы сӕрвӕлтау. Гаглойты Рутены музей-хӕдзар къаннӕг хӕххон рӕсугъд хъӕу Уанелы суыдзӕн ирон адӕмы историон ӕмӕ культурӕйы иумиаг артдзӕст, рӕзгӕ фӕлтӕры националон, идеологон хъомыладон скъола.